Kigbe. Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé ngim kon i pahal hop. Ingéda mut a mpot ni ndutu le a tiimbaga bibuk tole makélél ma mpam nye i nyo ma nôôga bé longe. Kikii kigbe i yé ngim kon, hala wee kigbe i gwéé matibla. Mut a nkigbe bé ingéda a ntôp hiémbi tole ingéda a nhañal i yom a bi tééda i boña wéé. Mut a nla kigbe inyuule mahoñol méé ma ta bé nwee tole bibuk bi mpak nye i nyo. Jon a nyék bibuk inyu i ti ndoñol i ngim jam i ke bisu. Mut a nlama bé wo nyuu ibale bo ndi a nkigbe. Inyule ngim kon i nwéha bé nyuu. A nlama yéñ i ke yak mut matibla, téntén ibale bo a ngi yii maange. Mut a nlama bé bép maange ibale bo a nkigbe tole i ngéda a nkigbe, inyule a légék u jek, a hol, u je kuñ jam.